Shalom. Selamat hari Minggu matuhita saluhutna. Adorang sotapuka parmingota martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor pitu ayat sada saha tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marolopolop tu debata amaho ale sadok tanoon. Edehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia baik kamu puji-pujianna, dok kamu madok debata, tung nasokal doa kapabenamu binahen ni hinatibul ni gogom ikon marsomba tuho akamusum. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata suruh maton di perbedia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus
Jala asalam ganda haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, nahehe do hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Hudul mahita. Tatangihon masika ni patik ni debata, natar surat sian konfesi HKBP tahun 1936 bidu sadaa. Onma, taringot tu debata, hadirion ni debata, taha porseai jala taha tidak kodo, sadado debata, ima Tuhan debata Jehovah, naso marmula naso marujung, pargogo naso atudosan, naso hadodoan, naso olomuba, nasun badia, parimas tu naso uduk tu hatana, parbinoto nasun, paroha nasitong, haposan, napapatarhon dirina, sitopa nasa na adong, namanggo hilangit dohotano, namarmudu-mudu, pardenggan basa, mual ni hanguluan, pasu-pasu dohot hatuaon, namang gonggomi, raja ni akar raja jala Tuhan ni saluhut, para si roha godang, parholong roha, si sesa dosa, si palua, paruhum na tigor, na makamonakon, na paheheon, na pasadahon, na mamarmahani, na mangodihon mual ni nasa pistaran dohot parbinotoan, iba na dohuhut na mangajarhon parhusoran ni tiki nang hamatean. Marhite panindang yonon, tau dolhon do na toktong debata jonok, mangatoi, mangula, mangatur dohot manghumi ngolu ni jolma marsada-sada, home bangso dohot nasa natinopa di sadok hasianganon. Alanii holan debata Jehovah do si sombaon, si haporseaon, si uluan, ikonubiar jala humolong jala upos rohat tamida ibana, asa mida nasa na adong. Situlahod do poda nama soadoahon debata dohot hadirionna, songoni mana mar debatahon na tinopa, tatulak do huhut nasa poda dohot pangalaho na pasangap sibolis dohot huaso haholomon. Ima sahatna atong rap mahita mangidugugos ya tuata lau mangulahon nahubar tupatiknai. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahubar tupatikmi. Amin.
totopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasau nati goram nami. Na mangason asini roham na gudangido. Saya si marohami dasat dok bakso nami. Se sama dosa nami salutna. Se sungguli marohanami. Asa muba rohadot pangalon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuhasaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do jahoba. Labata rimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tuaka jatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani jahoba di aka nama kabiari ibana. Asa ngapon madi debatana di gijang. Amin. Udul ma itu. Tatangion mahatani debata turpuk ni epistel tas sadarion imanatar surat di Yohanes biddu 10 ayat sada sahat 10. Yohanes biddu 10 ayat sada sa 10 lasta jahama mar soring-soring alai di ayat pasapuluhon rap mahita majaha. Tutu si tutu dona hudokon tuhamu manang ise na sobongot siap pitu lahu tubara ni biru-biru nama jakit siadalan na asing lau bongot panakodui jala pamangus.
ukaponi si jaga pitui madi ibana, jala di bege aka biru-biru ido suarana, jala di jodo aka biru-biruna di goarna be, laho manogiosa tubalian. Alai dangolo nasida manghiuton tuna asing, nama porus do nasida midai, aidang ditadda nasida suara nina asingi. Dungi didek Yesus mamuse tu nasida, tutu si tutu do nahu dokon tuhamuna, au do pitu tu biru-birui. Au do pitui, paluahod do ganup na bongot sianau, nalaho bongot jalalaho ruar maibana, dapotan japalan rapak mata jaha, anggo panakko, hola manakoi, maneati jala mangago do ubahenaro, alai anggo au, asa adong hanguluan dinasida, pola marlobi-lobi dinasida umbahen naro, ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidak kon maha porsiatai songonahina tidak kon idongata sa porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama parguguna suatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasasadai imanan itu buhon ni si Maria nagabe-gabean siatot di parbadia adorang suabubuhan ido tu hatta natumaon na bernit di pauman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natuat tu banuo turudung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamune debata jahoba amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dohot ya saani dosa dohot ya hataina mandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin.
Udul maita. Tabege matik ting masa di huriata. Tabege matiting ni huriata di bagasan mingguon naparjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu jubilate marolop-olop tu debata masando ale tanoon siam psalmen onoplonom ayat sada doho topik manotong do asini rohana psalmen 100 ayat sada 1 ayat 5 paduahon sakramen padidion nabadia sadarion minggu 30 April 2020 di parmingguan pukul sia 30 WIB marhata Batak di patupado di huriaon sakramen padidion nabadia tu sahalak dana bawa sian sada keluarga tolu parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan sadarion minggu 30 April 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan di patupado parmingguan variatif paupaton pertanyaan week di hari Selasa 2 Mei 2020 masuk pukul 10.30 WIB patupauta do pertanyaan week di week 5 di bagas ni keluarga situa Nyonya Simangusong Beti Boru Tagalung maringanan di Gang Sawo Sada nomor 10 Sada RT Sada 04 Jagakarsa Jakarta Selatan Rap Mahita Mandohoti partangani secara khusus ruas ni week 5 palimahon patanakon hatani di Batam manang PHD di hari Selasa 2 Mei 2020 pukul 10 WIB di Patupa PHD Inahanna maringanan di gedung serbaguna di sosohon Matusude Inahanna Asaria Mamandohotisa di hari Kamis 4 Mei 2020 pukul 10 WIB di Patupa PHD Ina Kamis maringanan di gedung serbaguna di sosohon Matusude Ina Kamis Asaria Mamandohotisa patuluhon di hari Sabtu 6 Mei 2020 pukul 10 WIB di Patupa PHD Remaja maringanan di gedung serbaguna di sosohon Matusude Remaja Asaria Mamandohotisa paonopon kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2022-2020 hombar tu partikian marujung ma pasti ajaran malua tahun ajaran 2022-2020 alani Patupa doa kaulaun na ikon dohotan niaka parguru malua hari Sabtu 6 Mei pukul 10 sada WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perawatan di Patupado ujian tertulis hari Minggu 7 Mei 2020 pukul 10.04 maringanan di gereja HKBP Mampang Perawatan di Patupado ujian lisan naniodoapan ni natoras nabe hari Jumat satu hari Sabtu 12.1 Mei 2020 maringanan di Kinasi Resort Bogor naing di Patupado retret pelajar sidi HKBP Mampang Perapatan tahun ajaran 2022-2020 Pinangido Matusude Parguru Malua Asaria Mahita Mandohotisa Jalabor Hatsen Gereja hari Jumat 12 Mei 2020 pukul siawib nani dohotan ni pendeta fungsional Pendeta Suryani Idasite STH Situa Res Roberto Sinurat dan Situa Marcelina Boru Siregar hari Minggu 10.4 sahat 21 Mei dung sidung parmingguan pukul 10 maringanan di ruang konsistori lantai 2 nang di Patupado latihan kur untuk pelajar sidi hari Sabtu 27 Mei pukul 10 maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan nang di Patupado gladi bersih untuk acara menyaksikan iman pelajar sidi tahun ajaran 2002-2020 hari Minggu 20 Mei 2020 permingguan pukul 10.30 WIB
patu paon ni huriato do ulaon na makatidakon haporseaon do iana kota par guru malua tahun ajaran 2022 papituhon pertukuran pelayan firman distrik Walu DKI Jakarta di hari Minggu 7 Mei 2020 di patu pado pertukaran pelayan firman sedistrik papungu pilihan amplop khusus bahan tupak tu dukungan biaya operasional distrik Bapak saat maidung sipul ibadah minggu di Tiki Marsi Jalangan Pawaluhon olahraga bersama di hari Minggu 7 Mei 2020 pukul 10.05 WIB maringanan di Gelora Bung Karno seksi Naposebulung naing patu paon do olahraga bersama pinabotohon tusude Naposebulung do remaja Asaria Mandotisa Pasiahon senam dohot pembekalan Asia distrik Walu DKI Jakarta dari Senin sada Mei 2020 maringanan di Buperta Cibubur nah ini patu pado senam dohot pembekalan Tulansia distrik Walu DKI Jakarta dalam rangka kegiatan Prapaskah distrik yang didampingi oleh Situ Agustinus Manjuntak pasapuluhon pembekalan perempuan dohot istri pelayan penuh waktu di hari Jumat 5 Mei 2020 maringanan di Wiladika Cibubur nang dipatu pado pembekalan bagi perempuan dan istri pelayan penuh waktu dalam rangka kegiatan Prapaskah distrik Papuk Saprusadahon Paskah distrik di hari Senin 8 Mei 2020 pukul 10.30 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP nang dipatu pado ibadah Paskah distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pasapuluahon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid nyonya simarmata asna boru simangunsong sektor sada dirawat di rumah natades manik dari sektor 2 dirawat di rumah Togu Catur Windu Site sektor 4 dirawat di rumah Maruhum Pangihutan Dolo Saribu sektor 4 dirawat di rumah hatani di bata pasahat ma dalam mutu jahuba jala haposi ibana asa ibana paturehon sian pesalmen 37 ayat 5 10 tolu namar ulang tahun para dodohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Uriata namar ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani di bata di tanganna siamun do ganjang ni umur jala dihambirangna do hamoraon dot hamuliaon siap poda tolu ayat 16 parhet pengon terlampir akapelian hamulition do nasing naso jinaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songoni matiting ni huriata di bagasan nasamingguon tuhat tama mamasu-masu Marede mahita uhut papungu pelian sadaa do sadabe.
kami ni debata na sumurung siyan salu na roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo na be di wagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Turpuk jamita di minggu ta sadarion minggu 30 April 2020 adigware minggu jubilate. Tersurat di Psalmen 100 ayat 1 ayat 5. Titing madokon memuji Jehovah. Ede hamulateon. Walaupun ma Jehovah ale sadok tanoon. Oleh hamuma Jehovah marhite-hite lasniroha. Robe mahamu tujulona marhite-hite ulub-ulub. Boto hamuma on Jehovah do debata. Ibana cuma dihok kita. Jala ibana napunahita. Bahan bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamulateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate ma rohamuna tu ibana puji hamuma guarna. Ay pardingkan bangsa do Jehovah roh di saliling-nililing na do asini rohana. Jala mersudut-sudut do hasitoanna. Sonima saatna. Dihita kadongan sah persiaon jubilate marulup-ulup tu Jehovah ma sadok tanoon solideo gloria. Gloria merlasni roha, joy, happy, bersukacita, sonang, merdame, ima gambaran ni gereja manang bagas joro ni debata. Di kompleks gereja, kompleks pergodungan ma disakapi jolma inganan perpunguan persekutuan marlasni roha. Itu konsep ni gereja. Mulai lengkap sudah di pergodungan ini. Alan itu adong kepersikelaan, adong kesehatan, adong di si kantor diakonia, marturia, koinonia, adong yang ni pemusik, song leader. Masa saya ada tempat sentral pusat. Jadi gereja sebenarnya ima sentral tak, pusat tak. Tang berpusat kita di kantor wali kota, kadang bebas kita tu si. Tang berpusat kita di kantor gubernur, manang di istana presiden. Di dia do kita merpungu, dia do pusat ta di gereja. Alani gereja ini kod ditata sangat sempurna, sangat baik, sangat bagus. Pangiduan ni gereja ih, pangiduan ta. Musik dengan, song leader dengan, parageda dengan, altaro dengan, tempatnya perjahati tinggal dengan, sudah ikut dengan tertata. Dicoba Raja Salomo do Abai Songoni di Jerusalem membangun bagas joro asal disi inganan pemujian tu debata. Ala nasokal debata nebedia. Anak paju pahita tu debata alani dibayar Raja Salomo do bagas jori lapis emas. Tawayakum lapis emas. Dibangun Raja Salomo do masa hafal tembok ni bagas joroi batu dibayar tano dibayar batu dibayar emas. Saunang mohob kalau tipis do dinding ni gereja panas. Di gereja gudang ventilasi, nang pelamar AC.
Ada gereja di Jawa Barat tiada Marjamita, dengar dong AC. Kalau bangunan Belanda. Oleh hafal hiun. Dia sukun bahasa hafal ibang Belanda. Asa sejuk. Meniru begas joro ni Raja Salomo dari Yerusalem. Songoni mah gambaran asabui beribadah labok roha akar ros nihuria marpahean naringgan marjas mardasi ina markabaya sudah pakai yang terbaik dibuat tuadopan di Jehovah ido dasar telu gini asa barang salah kita marsolop-solop markaus-kaus marsarapede ate ayang enggak gereja tok soni bebas marok mini pe boy inna gereja kan asingi bebas martopap angkat tangan malbar jami tepat ditai dialusi amin saudara-saudara amin puji Tuhan haleluya bagudang dopeng kemar ni alai mulo bahasa cocok na binuan ni Eropa itu hita ala budaya ni Batak akana sopat do akana ni raja ikut tongam do marpahean akka buru ni raja ikut denggat do marpahean anggo budaya karok mini budayanya kacina doi akana so rapi akka budaya ni orang-orang na bebas doi ale anggo buru ni raja halak Batak ikut rapi segijang satu boru soni akka ama rapi khususnya tu gereja tu bagas joro ni Tuhan. Alai tadi lupa hita amak enang pembangunan gereja ni Katolik katedral. Wah anggoi luar biasa ti. Olo taberang marmengo-mengo inna. Hebat. Palas-palas nai pigai marmer marhilo-kilong piano nai orang dipicit banggo kita bodoh lapak-lapak kan bolos sona semangat per organi be melasak-lasak ya baik putih ala memang konsep ni gereja na dipikirhon ni Raja Salomo ima inganan paju pada debatana bedi jadi tak salah melalui bahan akka gereja dibayar di son marmer bayar buga sudi tak salah ala Raja Salomo be bayar do emas berlapis emas ala begas joro ni debata songonima konsep ibadah persobaon nasinakapan ni akan persea meruluk-uluk marsurak-surak berbahagia di Filipina asing Mesir di mana sida ala nilas ni rohana beribadai tiap hari minggu mangan ala orang kata perdita tu sih hebat tu dah perdita berjarnaor di Filipina ini mana orang aku lah tu sih itu kesun wah tiap hari minggu dah mangat doi Filipina karwas ni hudi bersedia pengna bamergati-gati do ruasi ala nila sini rohana molo ngapaju padok Tuhani markur memuji Tuhani marlas ni roha marak mangam masudin hebat duti tati rumai tabaima kopi teh snack roti arong do teh ayo hidup panitia kutilon ay badua belum mulak gereja bakay udah mang kopi teh dok kue neta boina ba mole ate ale molo sopola dong do nanggo air putih sona karing arwaru naka parari Kamis anggo dok pula cukup secara galau nanti ana rai latihan ina nang dong minum dah ai pugus me bayi itu lu galau ni kan sehari hidup sekolah minggu sehari
Jolo abui. So na pularga. Ala memang pangidoan ni akan aporsia odo sentral na sudi. Dang tumol hita marpungu. Anggoy pribadi kan. Nang tu taman. Taman na harta ya. Menteng do. Na jonok. Dak tu taman na dong di tebeton hita marpungu. Alai di komplek gereja odo hita marpungu. Di sodo hita marsaor. Curhat. Orang boleh do. Memang apa masih boleh aku. Konarong di sana marpungu ina, marpungu di sana ama, marpungu di sana, marpungu. Marlas ni roha, bercerita, curahan hati, dicurah hatinya, pikirannya, tabuma, arong asih. Tabu sebenarnya Jakarta narong asih hati. Lemula kami tempat tu lebuan bea tu dah arong asih. Mohop, kalau ngawat dipakai on. Saya merjami tangan umalapu tiba buka jubon, ay lala, mau mah, ay ulah kalapasawi etong, api. Api dah mau amang sejen nami niku teki WTPC Marmata, ay bahasa nak pidah ho, ay nama ho mau igijang niku, bahidu te, mau pindah, abela iba na uturiau, mau igijang mau itorum se. Ay minyak itu kan panas. Saya panas masa tanon, panas segijang kelapa sawit on. Urok masa itu urus. Papida mau pung ay moh igijang moh itu niku. Bahine hebat tu pangiduamu. Iba mau tu sida manik. Ngali gijang ngali toru. Ngali ay nai nangalian. Ay logo na pinangalian. Tak punya meri di pagi-pagi. Ay wala nu ngalin. Jadi malam marsu abi alok tam wala ngongot uti. Udak mesti tu harus pindah mapung basa pindah ho. Ay ngali gijang ngali toru niku. Aya aro maksud mun. Asong ni do perti yo padita. Si pata moho gijang moho itoru. Si pata ngali gijang ngali toru. Jakarta mau niku. Anggo sotak pulau moho doi luar ale ngali bagasan. Ay marasit to. Anggo Sumatera arong asida. Tak tidak ada AC. Ale baru pindah hamil Jakarta on, ibarat do AC jauh, dah ngolo panguluhon, ay termasuk angin au. Tadi do amak partu tahu tahu na situ binain AC na bagak, ibarat do sawer mandir panas si, dah ngolo tong, asal lu pakai, amang mau main. Ay biasa isi damani, ay nangalido. Lungi dah ngolo iba majalo pindah. Esok kape naho ipertibio naraku. Iba itu nangali salah, iba nutau nama hop salah. Tu surgoi nama oniku nama. Jadi aku salah beda. Oleh sukun epurs, ada pindah ho wajar nahor. Bukan gijang mau wain opung ina dong. Enggak habis tempat. Sumatera Timur, Asiater ya kan. Ngabe tu Riau, nama hop. Ina mah mohok nada. Bila lagi turun bayi, ay lopa do, ilopa, tang mah panase, alani mohok main. Tang roka hasonangan ni portibio. Benu gijang itu hape hasonangan. Napa dua hon songo dia do hitana beribadahon, molong adinggas sudi gerejaon di rokon. Beribadah mahita di somarlas ni roha. Na pedua hon boharu hita di luar. Ay ibadah ini dua macam. Pertama ibadah di gereja apakah sudah benar? Atik kosbe. Kedua apakah ibadahmu di luar benar? Bamba jo amang jo kesaksianmu niku bangunan bergereja ini masih tahu amang na. Aliang gue luar tongko pamangu sawin mana? Ah pamangu son basong lima. Niulah doa ke dosa, niulah doa ke panakon, niulah doa ke permebukon. Alai adong do maksud ni turbukon berjuma mar minggu berjuma di luar. Denggama ibadah na di luar pelayanan na di luar, denggama ibadah na di gerejaon. Alai adong do
tu gereja pe rakyat di luar pe tong pamangus, tong perampok, panako, pergebus, perjuji. Arong mesti berbuat pengalaman di luar itu gereja on. Ala panako yang mana di luar masuk tu gereja tong manako yang mana? Bang salah be azarania te nang amang salah betul. Anggo dok Raja Salomo denggamba di gereja, denggamba di luar. Odo turbo jamita diingkutan sadarion titing madokon memuji Jehovah ede hamlateon olopun ma Jehovah alai sadoktan on sebenarnya sudido memuji Tuhani alai bohano pamujion ni jolmai. Oleh hamu ma Jehovah marhite-hite lasni roha. Ikon marlasni roha do di gereja. Ikon happy, ikon sonang, ikon las roha, ikon labok, ikon tabo, beban-beban pikiran ikon hilang. Tangis peboy do. So wata be pendeta apa ini kuben mengulun, abe biasa oni do sudi. Oni do kan. Wata be nika apa pukon dia paramekon anak kau biasa saja. Sudi do soni. Alai rung upa puas ne rohai Roma tu gereja. Soalnya lopit matahan natong tugijang uti. Anggu inatan namar tanyangi ran tornak sahat nama tu surga ina roha matong bilerang masanakam. Ayolah ni paper berkami dah. Orin nabi. Mahud dulu dohan ni mana aku dulu be. Ala ni gejang ni tangyang ni kan. Tak pula salah. Husuk semua. Arong rona saya so merenungkan menghayati akaidai. Mamang hona hian edeo tuau. Tuau do edeon. Arong adok tuau do jami tau. Anggo si bajar na oron holan no. Areng-mereng ruas do. Pesong ni do, rapula arong nasalas. Alai ima ekspresinya karuas ni huriai pasahaton hibul tu Tuhani. Alani kota kondisi do gereja on sebaik-baiknya. Itu na dari itu pe ama. Ama ini sekarang hebat inang. Mengata lu ina. Tawai ma plang gereja HKBP Mampang Perapatan. Sakami sajuta. Torenan sida, terjongjong kang plang. Angko hami kalau mengunjungnya karuas ni huria. Torlau na sida mengunjungi. Hebat luar biasa. Ka ama audok na dari hamu nama ujung tombak. Anggoina soma zon ikut na sida. Tapalos manjol lagi teh. Kami ina energi tu be, kopas tu be. Alai hurok kona kurangan nai si patureo di gereja on hamuna. Audok doni na pertitingan doni ngamar lilikan. Ai kursi muneka jati do kan okat triple do. Ewasa tabah jati ni kutu aman do non. Terang wi padengkan. Boy do. Marukir-ukir boy tawayan. Begok. Ala memang di sodo sentral na sudi. Odo na tabai bereng-bereng tiap minggu. Odo na taingani gaduk tiki gaduk minggu. Gerejawan komplek di sodo hita marguru marpungu. Kau bagak mong gerejawan. Kau lapis emas mata bain. Ada orang panakku deh. Ay termasuk di YouTube gereja kayak Mampang berlapis emasin na terro panakku. Kalau marlapis emas sulit tabayan nak budi marilo kilo. Bagak. Alai nang dohono terpukon rohai na paling utama. Ikon marhilong, ikon ias murni. Walau bagak gerejai, bagak pahamuna, bagak maroha, bagak mapikiran. Anggoi jempol mak luar biasa. Boto hamu maon Jehovah do debata ibana juma dio kita. Jala ibana na punahita bayan bangsona do biru-biru pinarmanay. Ulu do hita ka biru-biruna. Tuhani mangaramot hita. Alani ko bagak sude. Iko bagak. Pakaian yang terbaik datang ke gereja. Sepatu yang terbaik bawa ke gereja. Kebersihan yang terbersih bawa ke gereja. Altar yang terbaik.
laho madapoto Tuhani anggoi bongoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamulateon akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian mauliate ma rohamuna tuibana puji hamuma goarna ai perdengan bahasa do Jehovah rodi sanglilingna do asini rohana jalan mersudut-sudut do hasit tonai. Jadi tak salah kita, tak salah. Ikom gok sudi gereja on, kok gok roa keras dihure. Alania karena saya hamar minggu pungan ama jemput bawa ke gereja ini. Sini sentralnya. Airang arong be, dangi boto nasida, ulang na sama boto. Saya so kan, tapi iso do tempat. Bawa semua ke gereja. Buat tu gereja on. Mulai dari anak sekolah minggu, remaja na poso ama ina lansia, gereja on sudah marpu. Mau larong na hurang tapature sudah. Ima konsep ni gereja amak ina. Oma renungan singkat di minggu 17 on. Pakam minggu na mangut marlas ni roh mahita roh tu gereja on baru lopolop marsonang-sonang kebahagia. Pokoknya rindu mahita tu gereja on. Harus ada kerinduan yang luar biasa. Wah, itu dia tu gereja, nak tu dia tu gereja, nak tu dia tu gereja. Alak pena bagi tabu, nak tu dia, nak tu mall, tabu ida. Nak tu dia, nak tu gereja. Isuku dak dana nak tu dia tu gereja. Napa saya sukun tu gereja. Oma las ni roha, puncak ni las ni roha ima di gereja. Ang arong tempat nasing. Kalau ini marlas ni roh mahita marulup-ulup sadarion satu hari nang roh. Amin. Bertanya mahita. Muliate ali Tuhan sungkuli horo hami marite pasal menon manitikon mandok mamuji Jehovah marite na pauliho bagas joro hami padenggat-denggaton padimut-dimuton memperlengkapi songonima ibadah nami dung haluar segerejaon gabe tahu sangapo mai dia lupamu songonima sadarion ruas ni huriam amarlas ni roha marulupulup apa sahaton anak konasida tu rebata ama anak najisku sudah tor di purbadia marhiti padidion nabadia pasaton nasida mai anak konasidei tu adopamu jak kembali Tuhan asupanso mana torasna opungna sudi keluarga besar seturus di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari tahu Pak Bung Pelayan.
Didion nabadia nangido tu keluarga sama laos taparade ma deta Wartangyang mahita. Ale amanami nadi banwagijang narodohami tujulom mabuan danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakomu pasupansu jala perkukui ma ibana mangyaki hanguluan sugut marhitihiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atong akan nama buan danak sididion tangon hamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat pertibion ninna madok akka sisianna pode hamu ma salut bangso didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni dewata ama dot anakna Tuhan Yesus Kristus dot di perbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingot ma saydong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasyanganu manangise na persea doho ni didi dapotan hanguluan alai nasa persea hona uhum sugut tangon hamu madot hatani debatana tar surat di Evangelium ni si Markus adong ma akan nama buan danak Tuhan Yesus asa di jama malah dipisang akasisian naima nama buani jadi dong lidah Tuhan Yesus isogo marohana dok ma loas samu ma kada danaki ro tu hau unang ore hamu nasida edi akasi songoni do harazau ni debata natutudo na hodokot tu hamu manangis pe anggo sosongo danak ibana majalo harazau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul kada danaki dia pehom matangan natu nasida mamasuk nasida atong kamu na toras hati dako kamu maju hata hapor siaon tai sangat tadani hapor siata do kamu ma hapor sia atong alusiamu mahata na husukunon dipangido hamu no yang didion danakon tu bagasan na hina porsamuna
alusna dipanggil rohanam dipanggil rohanam behana ulu dohamu mabudaya nakum naon asadi boto jala dihutun nasida hatani debata alusna na ulu roham no ulu dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus alusna na ulu roham atok tapasah maibana tu dia bata marhite-hite padi dia nabadi ya siap pegang sini dekatkan udah bisa berdiri ya oh saya kira ale Deo gratias Patricio Sitorus Hudidi maho tu bagasan gorni dewata ama do tu bagasan gorna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor itu di korbatia saya diramati Tuhan dewata mau di awak mau tu harazona olah nurosa elingna amin. Makasih ya. Martang yang mahita tatanya komana sida. Ale Tuhan de bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunggu pasatami dadana kitu ho jala disakon hodo ibana gabe anak kamu marhite-hite padi dion na badiai asa masuk tu rijan hala Kristen ibana pitan on jala gabe panean di hanguluan nasaring lilingna asima roham do di natorasna saya pergugui jala jare manasida menugu-nugu dadana kitu ho asarap nasida taruli dia ke arta harazanmu amin maredeta ale de bata amanami nadi banu kijang odo haroron ni salhut si leo na dengan do nasa ulibasa na malutus upasat tami masian na nilon mi tu hami pilihan nami tu ho saya jalo mai gabi wap na husus di jolom asupasu me jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulon harajam muritong atong ani huriam do di pertibio Bohai marhanami marhite-hite tardim Assalamu tadahami gorang ni sila lehon mi tuhami Assalam bergir hai madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin
manami na di Benua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Benua Tongaon son na di Benua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho, disodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala sima rohana midaho, diropakon Tuhan Debatama bohina tuho jala di pasauran madamena tutodim, amin. Keluarga na terdiri ijoloma masa jalak kami biar disalam keluarga sama